Nokuthula. Shalom. Hawu, siyabonga. Hey. Amen. Hayi, sibonga uNkulunkulu ngelizwi ucitha lithola ngalimini. Amen. Akumnandi bangaka abakholisileyo. Wevele uNkulunkulu. Amen. Amna ngikholisile, ngisekile bakithi. Okwesibili ngithanda ukuba uNkulunkulu ngokuthi ube lami kusuka etown ngize ngifike lapho ngidofile uthando lakhe ngomusa wakhe. Kadumile sibeni kwakumlilo. Manje kwakumlilo useshiruka okwenzakalayo bathandekayo. Sathi sisuka lapha eMesland, kusuka kwethu lapha eMesland lapha umuntu kade vula amasango endlini emangalisayo. Amen. Glory, glory, glory. Powerful. Awuvulile. Amen. Loba umlilo nje emkhangela ngevila ephelileyo, he was drained. Esinokuhamba lapha kakwanisi uNkulunkulu osekwenzile. Amen. Uyabhoda ubhoda iZimbabwe yonke. Amen. Glory, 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 glory. Powerful. So nje ngibuya lapho nawakhala kakhulu ethi heyi, kade lesifiso kodwa yakwazi iDisemba engafiki sizophindela lapha kuthi. Amen. Hayi, siyabonga uNkulunkulu okwenza abathandekayo. uNkulunkulu uyaphila. Amen. God is real. Amen. Hayi, siyabonga ukubuya kwethu lapha. Nxa sibuya sizonaphi. Amen. Yeah. Nxa njalo sihamba sinjani futhi sesinathile kumele senzeni futhi? So kumele senzeni? Ngizakutshela okunye. Ngizakutshela okunye. Yes, sinathi sabanye, siyabonga mama. Hayi, siyabonga mama, unathi sabanye. Singakhohlwa sabanye. Yikade ngikhukhuma ngakho. Unathi sabanye. Singathi isihloko sendawo engikhukhuma ngakho. Ukunathi sabanye. Amen. Siyafundisa ilizwi kaNkulunkulu. Yes. Kule damu. Anthi lazi idamu bathandekayo. Amen. Yeah, kumbe isiziba. Isiziba esihlala sisamukela amanzi year after year. Mbona wonke siba njani? Idamu azahlala ngena edamini, angene. Liyagcwala. Lichithe. Injani? Lichithe. Idamu lingachitheli njani? Liba njani? Asithi yamukela akhona amadamu achithi amukela amanzi engachithi. Liba njani? Kule Dead Sea, yanjye mama kunjani? Ku Dead Sea. Kule Dead Sea. I Dead Sea ya receive kuphela, ayichithi. So iba njani idamu engachithiwe? Kumbe isiziba engachithiwe? Baba, Iyadabuka. Lingadabuka yebo. Ledoda udaka. Ye. I-answer ngifuna iqonde baba. Kodwa i-answer ngifuna ithi liba lodaka, iyangcola, kuthatha iba polluted njenge Dead Sea. Amanzi e-Dead Sea angatheki. Amunyu, amanzi angcolileyo. Angithi. So lathi njengabantu bakaNkulunkulu silapha eMesland lapha se-church. Ngiyakwazi abaningi ukuthi siyamukela, hlala samukela ama imfundiso. Kuyaposta lapha lami ngihlala samukela. Amen. Day after kungaposta something ngiyabala. Ungaposta something kumele bala ngisho. Nxa uposte ngokwakho la manje kumele sinatheni. But ungaposta ubona ukuthi ignore something wrong. Uthi uzitshela ukuthi something what? Wrong. And loba uposte something even u-acknowledge ukuthi amen. Loba ngasho ukuthi amen kuba something what? Wrong. Ukuthi amen anje ukwamukela uNkulunkulu anje. That is so anje. Amen. But ungabona uyignore kunjani? Something wrong. Anje uzitshela ukuthi something wrong. Anje kuyisono. Angitsho asenhlonipha seona nje. So umfula sithe idamu elamukela amanzi liba polluted ngesikhiwa, liyangcola. Anjo inhlanzi zifela phakathi, konke kufela phakathi yanjo, amanzi akhona agcine enuka. Angitsho. So la singahlala samukela izwi likaNkulunkulu kuphela, samukela izwi likaNkulunkulu kuphela, akuqondanga. Sicina sinjani? Ilizwi licina kuba yipoison, angitsho. I'm telling you, ilizwi liba yipoison. Uyamukela everything. Uyabe less than 10 years ukuchitha kakhulu because uyamukela kuphela. Awunjani? Awuphi. But nxa ukhupha, that means uNkulunkulu ufaka kanjani? Ufaka ukutsha. Ukhupha ufaka kanjani? Ukutsha. Hallelujah. Amen. So bathandekayo, asibe ngamadamu anjani amukelayo njalo njani achithayo. Angithi seyimfundisa sizithola lapha sizichitha nje, singakubeki kuba ngumlando kamama kuphela ukuthi kumele ehambe siyashumayeza abantu. Kube umlando wakho ontanga, abantu abancane akube umlando wethu sonke, badala kube umlando wethu angithi. Ukuthi umuntu ehlangana laye asimtshele ngoJesu Kristu angithi. Umuntu ehlangana laye sinjani? Simtshele ngoJesu Kristu. Singawugcini kuphela kithi ngoba kuze wayipoison anto. Haleluya. So encouragement yami bakithi, asisebenzele uJesu njalo sibambeleni kuJesu anto. Amen. Iyamazwi endala namhlanje.